Selamat sore teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel saya Ardani 93 ya. Sore hari ini saya berada di dermaga eksekutif Pelabuhan Penyeberangan Merak nih. Ini sudah sandar kapal KMP Portling 0, kapal terbesar di penyeberangan Pelabuhan Merak. Nah, ini sudah ada bis-bis Minang, ada ANS, NPM, MPM. Ini Sultan Class V75, ini V72, dan ini yang V73 nih. Persiapan masuk ke dalam kapal ya. Nah, ini ada armadanya ANS ya, yang baru turun dari KMP Portling. ANS Padang Jakarta Bandung, Bekasi Depok Bogor. Ini ada ANS 32 nih guys. Morodadi Prima dibalut dengan Mercy 1626. Lagi sama Morodadi Prima nih dengan ANS ya, masih dengan Morodadi Primanya ANS, pembangunan versi 1526 yang ini, Jakarta Bandung Lebak Bulus Depok nih guys. Dinominasi dengan bis Minang ya. Belakangnya juga ini ada ANS lagi nih, ANS Jakarta Depok Bogor Bandung nih guys. Ini 1626 dominasi dengan Mercy ya. Penumpangnya full seat nih guys. Nah, ini ada armadanya Sun ya. Ini Sun masuk eksekutif nih. Di belakangnya Surya ini. Oh, tronton nih guys. Ini yang Bandung, Tasik, Jogja, Solo ya, Jambi nih. K410IB nih. Full Alcoa nih guys. Ini full seat untuk Sun ya guys. Diawali dengan Virkansa V73 ya. Persiapan masuk ke KMP Portling nih guys. Sultan kelasnya MPM CB3 1626 nih. Disusul dengan Virkansa 75 ya, masih Sultan kelasnya NPM nih, Padang Bukit Tinggi Payakumbuh Pariaman nih. Nah, di belakangnya itu ada Sembodo, NPM, ANS, dan Sinar Limbo ya. Persiapan mau masuk ke dermaga eksekutif nih, kapal terbesar di Selat Sunda, Portling 0. Nah, ini armadanya 6 kargo ya, full Alcoa nih.
Di belakangnya juga ini ada Tam Kargo ya. Nah, ini ada armadanya Sembodo guys. Ini yang Aljabar ya. Siapan masuk Sembodo Semesta Bolo Transito ya. Disusul dengan NPM Firkansa 72. Nah, disusul dengan single gelasnya ANS ya. ANS 36 nih. 1626. Selanjutnya ini ada Sinar Dempo Millennial Bus. Ini gemericik guys. SD 049 ya. Nah, ini ada Manianya nih. Masih ditopang dengan sasis Mercy 1626. Selanjutnya ada Firkansa 20 ya. Ini SR2. Masih Mercy 1626 sama. Selanjutnya nih Firkansa 71 ya. Yang terakhir ini ada MPM 1 unit ya hari ini. Belum terpantau lagi nih. Mulia Putri Mulia di Seminang. Ada Epastar keberangkatan selanjutnya ya. Di belakangnya juga ada ANS. Ini ngangan nih ya guys. Oke. Telat bang. Nah, ini juga ada MPM. Di belakangnya Sinar Dempo. Di belakangnya juga ada ANS lagi ya. Ini keberangkatan pada telat nih dikarenakan cuaca tidak menentu ya. Situasinya anginnya masih kencang nih di Pelabuhan Merak.